Amarieta nkorokwa Nicodemus Oigoro, omomachoge, ege ekerengo ekenene ngokwanera ase eng'encho ya siasa ya gusii, na buna bono eseneti yabo enyarete koba gekoimbicha omo deputy governor monda, ekero togokerigereria moono togosaba gavana Simba, arigie omonto oranyare gochia kogaya na abagusii naende oria ogochia konyara gototetea. na koreta eimage ya gusii enyare koimoka eirane ase yarenge. Kobua mono ekero tokorigereria omogaka tochakere arigereria ase ase abanyaribari, omogaka Kenani na oyomo obo togoakera ekeboko ng'a anyare koba ogochorwa, ase eng'encho ekero tokorigereria omogaka Kenani, ntobwate omogaka Chris Bichage, ntobwate Professor Sam Ongeri. Abanto abwo ase emiaka yabo na experience banyarire koba bagotwara, togosaba mono egavana yaito Simba Arati, arigererie ase abanto abwo batato, ase eng'encho emiaka yabo, na emiaka yaaa gavana Simba Arati, abagaaka abwo batato nabo bagochi konyara bakomobwatesi. Oyomo obo nanyare komogaya naende erinde anyare komworokia ng'aki gusii yaito egendererete koba gekogendigwa. Ase eng'encho atotagete achore omonto otari gochia komorwania esegi, omonto otari gochia korigereria ebitina, omonto otari gochia korigereria obonyomba, omonto ogochia korigereria ng'aki omogusii agochia konyara koba ogokonyeka ase emiaka eye. Etano emetang'ani ya gavana Simba. Igo ekero tokorigereria buya ase abanto abwo na toire batato, Professor Sam Ongeri, omogaka James Kenani, na Doctor Chris Bichage, atochorere oyomo obo, abanto abwo oyomo obo nabo agotokonya kogendia gusii yaito, kulingana buna twarorire, ase eng'encho buna are omosae omoke, anyore omonto okomosira, na omonto oranyare komosuguma buna omogusii agoteba ng'a keroo. Chii chimori chiaminyokire gochia isiko chiarosire marogoba nkoirana chire nyomba ase eng'ina. Igo arigie omonto ogo agochia kominyokera anyare komogaya na komokonya, erinde akore egasi etakeire, mbuya mono. Mbuya mono, egento ngokwanera namba eyemo ase eng'encho ekerogo eke kiaye kia omonyaribari. Etware gosaba ng'a abande mbare ororo lakini rende akeirani nyaribari erinde banyare gokora etamu yabo ase eng'encho mbaigete koegwa. Na omosubati mochache naro ororo, lakini rende togosaba ng'a omogaka Kenani na oyomo obo obwate eticket ya ODM. Igo konye simba okorigereria ng'a nase echama akorigereria omogaka Kenani, eticket eywo nabo emoisaine lakini. Buya mono keirane nyaribari gose ase ekambanani ase enyomba y'omonyaribari.